Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ редакци, пирӗн юратнӑ анне, ытарайми асанне, Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялӗнче пурӑнакан хаклӑ тарават тӑванӑмӑр Елизавета Георгиевна Васильева пуш уйӑхӗн пилӗкӗмӗшӗнче 70 ҫул тултарчӗ. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ те илемлӗ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр, сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Пирӗн анне Патӑрьел районӗнчи Еншик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе Анатолий Васильевич Васильевпа тӗл пулса, пӗрне-пӗри юратса 1966 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Ултӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӗсем. Анне пирӗн питӗ маттур та ӗҫчен. Нумай ҫул колхоз ферминче ӗҫленӗ, пӑрусем ҫитӗнтернӗ, доярка ӗҫӗнче вӑй хунӑ. Каярахпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен район тӗп больницинче санитаркӑра тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ те анне ахаль лармасть, кил карти тулли чӑх-чӗп, хур-кӑвакал тытать, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстерет, пире, ачисене мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Тӑхӑр ҫул каялла пирӗн аттен сывлӑхне йывӑр чир ҫапса хуҫрӗ. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм, аттене хисеплесе пӑхса пурӑннишӗн. Юратнӑран та юратнӑ аннемӗр, сана эпир питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр, эсӗ пирӗн хӗвел, чун-чӗре ӑшши, пирӗн тӗрек. Аттепе иксӗр пурри пирӗншӗн чи хаклӑ пуянлӑх, юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав сӑмахӗ каласа ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сирӗн умра. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ултӑ ывӑлӗ, ултӑ кинӗ, 15 мӑнукӗ, тӑхлачипе хӑтисем, мӗнпур тӑванӗсем. Чунталанса кӳрсе ҫитсессӗн, эп васкатӑп анне сан патна. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, хӑват парса тӑратӑн мана. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, хӑват парса тӑратӑн мана. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Ҫине пуҫа хуратӑп, Эп чунӑм каниччен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Хӑймастан-и маман ҫинчен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Хӑймастан-и маман ҫинчен. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Эс мана ҫуратнӑ пурӑнма, телейпе савӑнӑҫ курма. Эс пилленӗ таса ҫут хаваслӑха, ман упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Эс пилленӗ таса ҫут хаваслӑха, ман упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Хисеплӗ редакци, эпир сирӗн передача урлӑ юратнӑ аннене Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьелӗнче пурӑнакан Лидия Вячеславовна Шикинӑна Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн мама мӗн пӗчӗкрен эпир ӑна ҫапла чӗнме хӑнӑхнӑ. Сентябрӗн 27-мӗшӗнче 1930 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткасра ҫуралнӑ. 1948 ҫулта Патӑрьелӗнчи педагогика училищинчен вӗренсе тухса Пӑчӑрлӑ Пашьел вӑтам шкулӗнче кӗҫӗн класри ачасене пӗлӳ парас ӗҫре 42 ҫул вӑй хунӑ. Ҫак ялта хӑйӗн мӑшӑрӗпе Валентин Григорьевич Шикинпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр-пӗрне хисеплесе юратса 65 ҫул пурӑннӑ. Тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ пурте хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Шел, 2015 ҫулта папа пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Тӑхӑр мӑнукпа, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе чунтан савӑнать анне. Мӑнукӗсем пӗчӗк чухне яланах ҫуллахи каникулсенче кукамӑшпе кукашшӗ патӗнчен тухма пӗлмен. Савӑнса ҫу кунӗсене вӗсемпе пӗрле ирттернӗ. Мӑнукӗсем халӗ те кукамӑшӗн сывлӑхӗ пирки шӑнкӑравласа пӗлсех тӑраҫҫӗ. Эпир хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем мама, кукамай патне кайсах пулӑшсах тӑратпӑр. Пире вӑл яланах ӑшӑ, тутлӑ кукӑльпе кӗтсе илет. Мамӑна чунтан-вартан юратса иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чун-чӗре ӑшшине, юратӑвне пире парнеленӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Тӑван кил ӑшши пире яланах хӑй патне туртать. Ӗмӗр ҫутӑ тӑтӑр пирӗн ҫемье вучахӗ. Пире ӑшӑтса, пӗрлештерсе тӑтӑр вӑл. Чыс та хисеп сана юратнӑ ҫыннӑмӑр ҫапла саламлаҫҫӗ хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Аннеҫӗм кӗтет пуль пире, Аннеҫӗм кӗтет пуль пире, Сӑра вӗретет пуль, хуплу пӗҫерет пуль, Тӑрать пуль тухса пӳртӗмне. Сӑра вӗретет пуль, хуплу пӗҫерет пуль, Тӑрать пуль тухса пӳртӗмне. Васкаҫҫӗ тухмашкӑн ҫула, Васкаҫҫӗ тухмашкӑн ҫула. Ӗҫе хӑвараҫҫӗ, ҫула кӗскетеҫҫӗ, Ҫитеҫҫӗ тӑван ялӑма. Ӗҫе хӑвараҫҫӗ, ҫула кӗскетеҫҫӗ, Ҫитеҫҫӗ тӑван ялӑма. Уҫасчӗ яри алӑка, Уҫасчӗ яри алӑка. Савса ыталасчӗ, ирчен калаҫасчӗ, Сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна. Савса ыталасчӗ, ирчен калаҫасчӗ, Сиплесчӗ кӑштах ватлӑхна. Ах, вӑхӑт иртет шутласа, Кайсах кураймас час-часах. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Анне юратать вӑл, анне каҫарать вӑл, Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса. Куҫне вӑрттӑн-вӑрттӑн шӑлса, шӑлса. 1949 ҫулхи пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ялӗнче Михаилпа Мария Леонтьевсен ҫемйинче пӗрремӗш хӗр Галина ҫуралнӑ. Унӑн ашшӗ Михаил вӑрманҫӑ пулнӑ, ҫемье кордонра пурӑннӑ. Ҫапла Галина мӗн пӗчӗкрен Вӑрнар тӑрӑхӗнчи илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа киленсе ӳснӗ, тӑван ҫӗре, ӳсен-тӑранпа чӗрчунсене хаклама, упрама вӗреннӗ. Шкула кайма вӑхӑт ҫитсен Пӑртас ялне таврӑнса тӑван килӗнче аслашшӗпе Иван Леонтьевичпа пурӑннӑ. Ҫемьере пӗтӗмпе ултӑ ача ҫуралнӑ. Асли Галина, ун хыҫҫӑн Ольга, Анатолий, Юлия, Николай тата Валентина. Шкула кайма вӑхӑт ҫитнӗ май кӗҫӗннисем те Пӑртас ялне пурӑнма куҫнӑ. Шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсене пӑхас ӗҫ пӗтӗмпех Галина ҫине тиеннӗ. Унранах вӗсем пурнӑҫа юратма, ҫывӑх ҫыннисене хаклама вӗреннӗ. 65-мӗш ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Галина Михайловна тӑван колхозра фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта вӑл ҫамрӑк специалистпа Геннадий Уткинпа паллашнӑ. 1969 ҫулта вӗсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Кӗҫех мӑшӑрӑн ывӑл ача Сергей ҫуралнӑ. Унтан ҫамрӑк ҫемье Шупашкара куҫса кайнӑ. Кунта вӗсен хӗрача Надежда кун ҫути курнӑ. Галина Михайловна тӑхӑр ҫул агрегат заводӗнче вӑй хунӑ. Унтан пилӗк ҫул куҫ микрохирургии больницинче, сакӑр ҫул ытла республикӑн куҫ больницинче тӑрӑшнӑ. Пур ҫӗрте те Галина Михайловна ӗҫе юратнипе, яваплӑхпа палӑрнӑ. Ун сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинче пулнӑ, тӑрӑшулӑхра палӑрнӑшӑн чылай хисепе тивӗҫнӗ. Ҫакна нумай тав хучӗ, хисеп палли ҫирӗплетет. Ялта ҫуралса ӳснӗскерсем хулара пурӑнсан та хушма хуҫалӑха пахча тытнӑ. Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче вара ялти ашшӗ-амӑшне те утӑ ҫулса кӗртме пулӑшнӑ. 2000-мӗш ҫулта аттепе анне хӑйсем те яла таврӑнса хуҫалӑхне ҫӗнетеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытма пуҫлаҫҫӗ. Галина Михайловна тӗрлӗрен ал ӗҫне ӑста, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерме юратать. Ҫемье ӑшшине упрама пӗлекен чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ пирӗн анне. Нумай ҫыншӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Тӑван килте вӑл пире ҫывӑх ҫыннисене яланах тулли сӗтелпе, ӑшӑ кукӑльпе кӗтсе илет, хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе пирӗн чун чӗресене сиплет. Вӑйне хӗрхенмесӗр ҫывӑх ҫыннисене пулӑшма яланах вӑхӑт тупать вӑл. Кашнине хисеплеме пӗлекен пысӑк чӗреллӗ ҫын пирӗн анне. Унпа пӗрле чух эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр. Эсӗ пурри пире малалла пурӑнма вӑй-хӑват парать. Пирӗн юратнӑ та хисеплӗ аннен паян виҫӗ мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ пур. Вӗсене те пӑхса пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫ ӑслӑлӑхне вӗрентнӗшӗн тав сана. Эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх, пур енӗпе те эпир сан пек пулма тӑрӑшатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ аннемӗр. Эпир сана 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире татах та савӑнтарса тӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрӳке хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эс пурри, кил-ҫурт илемӗ, эс пурри, чӗре ӑшши. Чи ӑшӑ салампа ачисем, хӗрӗпе ывӑлӗ, мӑнукӗсем, шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсем пурте хӑйсен ҫемйисемпе. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать. Кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Тулта ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫурхи кунсем ҫитсе пыраҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере те пысӑк уяв. Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хирти Пӑвара пурӑнакан Евгения Дмитриевна Михайлова ҫак кунсенче 90 ҫул тултарать. Ӑна ҫак паллӑ кунпа юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, асанне, кукамай, ватӑ кукамай пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 1929 ҫулта ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнӑ, ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар чӑтнӑ. Пенсие тухичченех шкул столовӑйӗнче повар пулса ӗҫленӗ, колхоз уйӗнче ырми-канми тӑрӑшнӑ. 1962 ҫулта Хирти Пӑва каччипе Анатолий Алексеевич Михайловпа пӗрлешсе тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр юратса пӑхса ӳстернӗ. Ҫынсемпе сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах та атте йывӑр чире пула пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Хуйхӑ темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ малаллах шӑвать. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне. Пире яланах пулӑшма тӑрӑшать, ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Ҫулла пахча ҫимӗҫ ӳстернӗ ҫӗрте пулӑшать, хӗлле вара ал ӗҫ тӑвать. Ялти, тӗнчери хыпарсемпе кӑсӑкланать, кашни мӑнукӗ пирки ыйтса пӗлет, пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсем вара сахал мар унӑн. 13 мӑнук тата ултӑ кӗҫӗн мӑнук пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр, пире кун-ҫул панӑшӑн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн сана тав тӑватпӑр. Тен, сана тепӗр чухне кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пуль. Тен, ӑнланман, тен, сивӗ сӑмах каланӑ пуль. Пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа эпир мухтанатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. 90 ҫул тултартӑн, 100 ҫула ҫитме сана Турӑ пулӑштӑр. Юбилей ячӗпе ҫепӗҫ юрӑ парне пултӑр. Саламлаканӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, пӗтӗм тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне, сана валли, анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Аннесем, каҫарӑр пире, час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине таврара тата ял-йышра хисеплӗ ҫыннӑмӑра Владимир Кузьмич Кузьмина ҫуралнӑ кунпа 85 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. 1934 ҫулхи мартӑн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнчи Аслӑ ял ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те ҫакӑнтах иртнӗ, ватлӑхне те ҫак ялтах кӗтсе илнӗ. Ӗмӗр тӑрӑшшӗпех Сормовский хуҫалӑхра вӑй хунӑ, чун-чӗре хушнипе тӑрӑшса ӗҫленӗ. Районта тата республикӑра тухса тӑракан хаҫатсем унӑн хастар ӗҫне тишкерсе ҫыратчӗҫ. Тӑрӑшуллӑ ӗҫӗшӗн, ҫитӗнӳсемшӗн хаклӑ парнесем, тӗрлӗ дипломсем, «За доблестный и добросовестный труд» медале тивӗҫнӗ атте. Мӗнре санӑн пурнӑҫунти ҫитӗнӳсем тесе ыйтсан вӑл яланах килӗшӳпе юратура тесе хуравлать. Кирек епле ӗҫе те килӗштерсе, кӑмӑлпа пурнӑҫламалла, вара ӗҫ хӑех ӑнса пырать тет. Чаплӑ алӑсти, платник, механизатор час-часах шӳтлеме юратать. Ватӑлмашкӑн вӑхӑт ҫук тет вӑл е ку йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн. Хӑйӗн ашшӗне вӑрҫа ӑсатма кайнине паянхи пекех астӑвать. Тракки станцине ҫитсен ашшӗ ларса килнӗ лав ҫинчен анса кутамккине ҫурӑм хыҫне ҫавӑрса хурсан лав тилхепине ҫичӗ ҫулхи ывӑлне тыттарнӑ та каланӑ: «Тилхепине ҫирӗп тыт, ҫулран ан пӑрӑн». Ҫакӑ курнӑҫу тата ҫак сӑмахсем юлашки пулнӑ. 1943 ҫулта ҫапӑҫу хирӗнче унӑн ашшӗ Кузьма Архипович Архипов пуҫне хунӑ. Ашшӗ пиллесе хӑварнӑ сӑмахсене тӗпе хурса пурӑннӑ пирӗн атте. 25 ҫула ҫитсен кӳршӗ ял хӗрӗпе Фаина Семеновнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Килӗшӳпе юратура пилӗк ача ҫуратса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Иккӗшӗ 37 ҫул телейлӗ пурӑннӑ хыҫҫӑн анне Фаина Семеновна пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Владимир Кузьмичӑн пилӗк ачин вунӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Вӑл вӗсене те пурнӑҫа юратма, ҫынсемпе ырӑ кӑмӑллӑ пулма, ӗҫе тӑрӑшса ӗҫлеме вӗрентет. Эпир юратнӑ ҫыннӑмӑра 85 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, тату пурнӑҫ сунатпӑр. Аслӑ пултӑр кӗрекӳ, килӗшӳ, юрату хуҫаланччӑр чунра. Ачусем, тӑхлачусем, тӑвансем, кӳршӳсем ырӑ сунччӑр сана. Ырлӑхне, сывлӑхне Турӑ патӑр сана. Нумай ҫул пурӑнса савӑнтар эс пире. Салампа тӑватӑ хӗрӗ кӗрӳшӗсемпе, ывӑлӗпе кинӗ, пур мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш, пӗлӗшӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут кӑвай. Кӗрекене ларари, Ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларар-и, ыталанса юрлар-и, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫет тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫет тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах.